Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste hala'o ona sosializasaun ba munisípiu lima, mak hanesan Ermera, Covalima, Bobonaro, Oekusi, inklui munisípiu Baucau. Kestaun ne'e hato'o husi Evaristo da Conceição, hanesan koordenadór Empowerment iha ADTL ba STL Kinta ne'e. Nia dehan ADTL hala'o ona sosializasaun ba munisípiu lima, no tuir sira-nia planu ne'ebé iha, sira sei la'o tuir. Tanba ne'e nia dehan tan nafatin halo advokasia ba direitu ema ho defisiénsia, liga ba lema ne'ebé dehan labele husik ema ida iha kotuk. ADTL servisu mesak, maibé ADTL ho nia membru sira ne'ebé servisu iha área ema ho defisiénsia, liuliu iha munisípiu sira ne'ebé maka servisu maka'as hodi halo advoka direitu ema ho defisiénsia nian iha baze. Ami-nia membru sira ne'ebé maka destakadu iha munisípiu hotu ne'ebé esforsu maka'as hela ba direitu ema ho defisiénsia nian, ne'e maka hanesan Oekusi, Baucau, Dili, Ermera, no mós Suai, Bobonaro, sira-ne'e servisu maka'as, no kada fulan tolu ne'e ami sempre iha relata ami-nia hanoin no ami-nia ideia sira ba malu kona-ba situasaun sira ne'ebé maka ema ho defisiénsia hasoru iha terrenu. Jacinta Siqueira, STL News.